Hey, what's up, everybody? どうも皆さん、バンチャーデッド、マーキュリーです。ヴァンパイアというね、ゲームを今回はやっていきたいと思うんですけども、まあ、本当のことを言いますとですね、本日5月14日はね、The Plague Tale Innocence っていう、PC 版のね、ゲームが発売予定だったんですよ。で、それ、疫病を、テーマにしたゲームだったんですけど、一応ね、日本語対応ということで、PC 版はね、日本語対応ということだったんですが、なんか突然、日本語字幕対応の表記が消えてなくなりまして、ちょっとどういうわけかわからないんですけど、今現在ね、まあ、5月14日8時なんですけども、PC 版、The Plague Tale Innocence、日本語でプレイできないという状況になっております。で、いつちょっと日本語が来るかどうかちょっとわからない状態なので、まあ、今回ちょっとその代わりといっちゃね、あれなんですけど、このヴァンパイアっていうゲームね。で、こちら2018年の6月に発売されたゲームで、まあ、このゲームもね、その、まあ、プラギューテルみたいな感じで、疫病をね、まあ、疫病が関わっているゲームといいますか。で、このゲームも日本語が全くされてなかったんですけども、まあ、モッドが出まして、日本語でプレイできるようになりましたので、まあ、ちょっと代わりといっちゃなんですが、ヴァンパイアというゲームをやっていきたいと思います。一応ね、主人公は、ジョナサン・リードっていうお医者さんなんですよ。で、お医者さんなんですけど、まあ、ふとしたことをきっかけに自身がヴァンパイアになってしまうんですよね。で、そのまあ、ヴァンパイアである、自分自身がヴァンパイアであるということに対する葛藤と、まあ、そのヴァンパイアを殺そうとするヴァンパイアハンターっていう者たちと、まあ、ジョナサンは戦っていくっていう、まあ、非常に大まかなストーリーなんですけど、そういう風になっております。でも舞台はね、イギリスのロンドンを舞台としたるゲームです。じゃあまあ早速やっていきましょうかね。おそらくなんですけど、まあ画質は最高画質になってると思うので。OK ですね。ウルトラの最高画質ですね。で、こちら PC 版の、もちろんですけども、PC 版のヴァンパイア、今回 Xbox 版のコントローラーつないでやっていきます。で、一応ここ言語はイングリッシュってなってるんですけども、まあ、見てもらったらわかる通り、完全日本語版、日本語化できておりますので、ご安心してください。で、プラギューテルイノセンスに関しましては、まあ、あちらの方が日本語をまた、日本語でプレイできるようになり次第ね、始めていきたいと思うので、とりあえず今回は、ヴァンパイアをプレイしていきます。それじゃあちょっと、前置きが長くなってしまい申し訳ありませんが、早速、いきます。ヴァンパイア、It's go time。あ、難易度があった。すいません。ストーリーモード。ヴァンパイアを簡単に遊ぶ。これはゲームの重要な部分をいくらか失いますが、ストーリーそのものを楽しみ、より安全に探索することができます。戦闘は非常に簡単。市民を一切殺さずにクリアしても実績は解除されません。まあ、ノーマルはノーマルですね。オリジナルのヴァンパイアを経験する。キャラクターの成長は市民を殺すことで促進されます。戦闘の難易度は、あなたが殺害した市民の数に関係します。だって。ハード。ヴァンパイアをもっと挑戦的に遊ぶ。あなたのヴァンパイアとしての力はどの市民を包容するかの選択に紐付けられます。敵は倒しにくく、また攻撃はより強力になります。敵を倒すことで得られる経験値は減少します。ということで。まあ、ノーマルで行こうかな。それじゃあ今度こそ、It's go time。12 dreams for the Red Queen under crown of stone.Eight voracious beasts born from eight restless nights. Four nails piercing the flesh of the sinner. One prayer for the summoned called by this song. 'Tis perhaps the countdown to oblivion for the once proud city of London. 'Tis perchance her inhabitants' last dance alone to face death and pestilence. Confronted by the eerie and unknown, mortals became desperate for answers. A flock's flight makes for an omen, the falling of a star, a dire presage. Turning to priests for interpretation when there was no reason to be found. When religion failed, men turned to science. I saw them build such vain cities, crafting machines made for endless war. New questions flourished as old answers withered. What is darkness?But lurking sun? What is wall but enslaved stone? What is glass but tortured sand? What is song but a call to arms? What is hate but jilted love? What is life but death pending?
Since the apple was plucked from the sacred tree, mortality was believed to be God's punishment. A righteous snare to keep mankind from ascending to the stars. They were all so wrong. Death is not a wicked thing, nor some holy retribution. A true punishment would be to never know its sweet kiss. Awaken from the harshness and be born once more. やな。こいつが主人公のジョナサン・リードですかね。Let me explain! These patrols are after me! Over there! This one in there! No! No! Don't shoot! Ooh. This is a nightmare! I need to get out of here! Okay. This can't be happening. No, please stop. I mean you no harm. 間違えて妹を殺してしまったってことかな。
Oh, Mary. What have I done? What's all this about? Shit, where'd it come? X を押して近接攻撃。Now, I can defend myself. 待ちえてみたいな。Who are you? Stay back!Sorry, but you left me no choice. Who are you, stupid beast? Sorry.No, please stop. Ooh, two. Who are you? There's one of them vermin. What do you want? これは。立てよう。Oh. I mean you no harm. I need help. Die, you fucking leech! Please, listen to me. I can't make any sense of this. Shut up, beast! Who are you? What is this all about?What in God's name? I'll do the rest of the job. Just leave me. The sun feels like it's burning me to the bone. 炎のような特定の要素はヘルス。ヘルス何これ？なんとかこれわからん俺これ。上限がなんとかなんとか。I need to find somewhere to hide. Over there, right now. Let me go. とりあえず炎は天敵ってことだけは分かった。I need to find shelter. Is anybody there? Anybody here?The place seems abandoned. I should be safe enough here. Brother.Mary! Mary! Mary, I'm sorry. Whoever did this to us, I will find them. Okay. あ、この人はなんせヴァンパイアなんだよ。で、なぜこういうことになったかわからんっていう。これがマップか。割とでけえな。思ってたよりも。これか収集品。昼の間太陽と火を恐れない。そして太陽光の下に体をさらしても燃え上がりもしなければ灰にもならない。だが彼らを傷つける効果としては優秀、実に優秀だ。私は個人的にヴァンパイアを木に縛り付け、弱気に何が起こるかを観察したことがある。その肌は数分で、内側から焼けたように黒ずんだ。その目と肉は溶け、その不浄な骨が甲高い悲鳴を上げながら一日中囚われた獣が脱出を試みるように動いていた。最終的に水平線の向こうに火が沈むと、ゆっくりと回復し始める乾燥した死体だけが残された。私はその首を切り落としてとどめを刺した。
日で同じテストをしてみたが、ろくでなしの昼は灰から元に戻ることはなかった。日は我々のいい武器だ、兄弟たち。奴らを永遠に葬るには燃やすのが一番いい。ヴァンパイアの弱点。とりあえず火に弱い、シリング。I had better remain here until nightfall.This one's dressed up fancy. Let's run through his pockets. Picking the dead's pockets? Are you serious? I've still a rent to pay. He's got no more responsibilities. What's this? Gold watch. Beautiful it is. We fence it and share the takings. I suppose we are undertakers. Nah, give him an eve.That's impossible. Kyoku かな? Flashback というか。昔ここで時計を奪われたということでいいのかな? アルコールのボトル。多分クラフティングとかなんかそんな感じでしょうね。気づか Who goes there?Who's there? Are you referring to me? No! No! I still have so much to accomplish! I still have so much left that needs doing.うん、多分吸血鬼になった理由は吸血鬼に噛まれたんでしょうね。シリング。お金みたいなもんかな。Save him. That's the enemy coming. The orders are to evacuate the hospital. Done. He'll live. And now what? We fight. Killing is a hell of a lot easier than healing.まあ、あながちそれは間違ってないよな。No. It never got easy. まあね。そうだけど、でも治すよりは殺す方が簡単っていうのは俺はなんか合ってる気がするな。中古のリボルバー、遠距離武器と標準的携帯武器としてイギリス軍で使用されている信頼性の高い支給ピストル。45ダメージ。まあこれがアップグレードでしょうね。武器のアップグレードは隠れ家のベンチを使う以外方法がない。まあまだ今はできません。ということでしょう。寝るしかないかな。This makes no sense. None of it. No sense at all.
It's a nightmare. That's it. So be it. Oh no. Oh no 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 no. No. 選択の余地なしか。おお、なんか、ヴァンパイア。ダークやね。雰囲気が。ダークやわ。This is absolute madness. I've lost touch with the real. Madness it is. As mad as the moon. Who takes blood in sunlight into a glowing flesh. 進化、隠れ家のベッドで進化と休息ができます。経験値を消費してレベルを上げ、あなたのバンプリックスキル。図を発展させましょう。バッシブスキルって書いてあるけどね。習得可能なスキルを調べることから始めましょう。オートファジー。フェイジー、ファジーか。あ、これか、オートファジーか。自分の血を吸収して通常または大ダメージを即時回復します。オートファジーの最初のレベルを選んでアンロックに必要な XP を消費しますって、これか。オートファジー、パッシブ。ヴァンパイアはその血が持つ力を通常または大ダメージ、肉体神経、骨の回復能力を高めるために使います。このヴァンパイアの能力は時間とともに強力になり、不注意なヴァンパイアハンターを驚かせること、受け合いです。かな。我々はヴァンパイアを不滅の存在と考えているが、彼らの不自然な回復能力を阻害できれば思ったより倒しやすいよ。とりあえずじゃあ。レベル2。やりましたね。アグレッシブスキルを得るのに十分な XP を持っています。一つ選んでアンロックしましょう。アクティブスキル。アグレッシブスキル。どれどれ？あ、ここか。あ、なるほどな。クロー。近距離でのヒットは目の前の生きている敵複数を貫通するでしょう。これか。クロー。生まれながらの捕食者にして、貧弱でやってんのかな？まあ、弱いってことだよね。人間の爪の代わりにクローニョにヴァンパイアは大自然からいくつかのギフトを与えられています。これらの自然の武器は組織を切り裂くことを容易にし、敵の動脈を貫くことにとても便利です。クローを使うなら君の目には人間が違ったものに見えるだろう。滑らかで柔らかい肉みたいにね。ほえ。続いてブラッドスピア。ヴァンパイアは自らの血を呼び出し、それをスピアのように投げる。遠距離攻撃かな？この力はチャージに時間がかかりますが、中距離から遠距離においてとても強力です。近接戦を好まないヴァンパイアにとってとても強力な超自然の道具です。吸血鬼の攻撃を避けられなければ、せめて口を閉じておけ。そして最後が、シャドウミスト。ヴァンパイアが力を集中させ、獲物の周囲を取り巻き、短時間のうちに爆発するシャドウを形作ります。この爆発は針のように生きたスピアで範囲内の全てに損傷を与えます。ヴァンパイアは離れた場所から敵の群れを一掃するときにこの能力をよく使います。道具があれば我々に挑戦できると彼らは考えているが、誰も影を倒すことはできないからね。シャドウミスト。ターゲットまたは自分の足元に影の雲を設置します。雲を少しすると爆発して相当なダメージを引き起こす。OK。じゃあこれにしよう。
さあ実行を選んで保存かな。 All right。 That voice in my head. If I'm not mad, then it must belong to the one who made me what I am. I must find him to understand.What I have become. はい、というわけで、まあ、チャプター1が始まるわけですけど、永遠なる渇き、北の川岸へ到着せよということなんですが、じゃあここからは、まあ、キリがいいので次回からというふうにしたいと思います。まあ、ダークで、結構なんか重厚なストーリーが描かれそうですけど、まあ、私こういう、なんていうの、雰囲気大好きなんでね、次回も楽しみにやっていきたいと思います。じゃあ、また次回のヴァンパイアでお会いしましょう。じゃあな。